Itani for YouTube channel. Bwalubwalu kamoto. Oho. Ndi kani yokuzana ndi kupezeka kwa muomenewu. Inakucha kuti magagada, inakucha kuti ambuye nditengeni. Inu ngati nzika nkhani mene mukuona motani. Kati nenzika muomeno uja ndi wabwino. Ambuye nditengeni. Mwayona ndrama ndagwirisa. Ndi 400 kwaje. Umwa wa 200 kwaje. Ni matima kwambiri. 200 kwaje ngati kunoko ndi kulimbe. Nimapanga transport. Transport yake si makayambiri, yani matenga nzimbe hapo. Maja mpaka nakafika barani. Padeni. Amene special siningakwanisi. Kapena kastero siningakatani. Singakwanisi. Umene ujao ndi mtukula pakomo. Oho. Yeah. Mtukula pakomo pake. Dimakanga tasevapo ndrama. Chifukwa dimakanga kuti tamamo wa 2000 ndeko matatima kufanana ndi amene anali kutaveni. Ndipo di moyo anthu amanena kuti moyo uposa zonse. Inu simukuona kuti moyo ungaposa zonse. Yeah, mukanena za moyo. Moyo ndiume amatisungira ni Mulungu. Chifukwa Mulungu yemwe sokoli mulowe Bible analemba kale kuti imfa ilipo di. Olo disunge sasunge zafa abe basi. Manifestation pamenepo. Nde imfa ilipo. Saobe zimene zeya. Boma SHATAPU ife nda ochepekedwa. Ndofunika dizimwa magagada omwaja. Ati siye pa izi. Mwina mulindi mwa kukhosi sinafuse kumwe mngana kunde mdayankula. Koma nditi kwana kwinako. Kuti Chifukwa akuniphera ufulu. Chifukwa afawo. Nangane mkundonera ningafa. Koma ni momwe usiku ni siku. Fusani sogena. Tathokoza bwana. Siku lopambana. Aziko. Ziko ngombe. Tibani bwana. Tibunugani bwana. Tiri bwino. Ziko. Boma mpaka makati kuona ndithu nzika zikupita kumwamu umene wachuka zedi nziko muno. Akuti magagada ena akuti ambuye nditengeni. Ino ngati nzika muona bwanji kuti umene upitire kupezeka pa msika. Maganizo ano ndotani pa kupezeka pa umene. Palibe vudo lenene la muomero chawo. Muomero chawo upitire kupezeka kwa ngati boma solo limalimbikisa kuti anthu azilira solo ndi anthu ajuka nsuku muno. Ndenga ndina kumwa magagada kumwa alira nzabwinonso. Kupitirire muomene ukhali bobe. Kutanthauza kuti Tozo mu saulese ukhali bobe. Ena azimalira. Chilengo cha anthu chakwera. Funika aziye pa choncho. Tathokoza bwana. Mwina mulindi mwa kukhosi sinafuse kumwe mngana kunde mdayankula. Boma silibathandiza anthu kwambiri ndesa maloleza anthu kwambiri. Ndayankhula choncho leo. Tathokoza paja zinalija. Ine ndikingisire simbenji. Tathokoza bwana. Yeah. Ziko mkwambiri. Yeah. Tili munzinda umene wa Blantyre pano pa Hanifa TV tifuna timve maganizo anu nzika za dziko lino pamene boma maka akuluakulu mzinda umene wa Blantyre pamene akulanda umene ukukhala ngati ukusokoneza miyoyo ya anthu pamene malipoti kuchokera ku office ya zaumoyo ya mzinda uno wa Blantyre ikusimikiza kuti pakadali pano pofika lero lolemba anthu pafupifupi asanu ndi awiri 7 ndi amene amwalira. Nde ine thokozanijo ya Hanifa TV ndikhala ndikuyenda mu mzinda umene wa Blantyre kumva maganizo anu nzika za dziko lino kuti boma livomereze kuti muamene uzipezeka abe mmisika ya dziko lino makamaka mpaka kulimbi mamawa momwe mafiticha ma 6 anali atayamba kale kulanda mowa uliwonse umene makamati khozomanena kuti homemade umene muna mkachaso ndi zina zoterozo. Nde tikhala kuzungulira mu mzinda umene wa Blantyre kumva maganizo anu nzika za dziko lino kuti magagada ambuye nditengeni ndi mimowa ina yonse imene imapezeka locally azilanda kapena anthu azipitirabe kumwa. Nde tifatimve maganizo awo ngati mzika. Muli bwanji bwana? Bwana ndili bwino kainu. Tili bwino. Zina ndinu ndani? Mutatuze ndinu kuti ine zina ngati Jeno Christopher Iringa. Oho. Koma no zina lojera kwambiri. Anthu amene kuti Jeno Busmungo. Oho. Ndiye inu ngati mmozi ya nzika dziko lino mukufuna kuti maganizo anu ndotani kuti muna kachaso achina magagada ambuye nditengeni izipitirire kupezeka be pa msika mtiko. Nkhani imene yoyo nangoimva faze kuti nawerenga pa social media ninazi kuti anthu 5 amwalira koma nasi
ndeno taiwerenga nkhani chona kuti anthu aja anamwa moyo osatani osajera komano nkhani ya magagadayo ndi muwaone nazo kuti ndi muwaone anthu amaupanga pali munthu amene amaupanga mowawo kumano amagulisa kuti opanda license mena mvera ndi moto opanda license andi moto obwera mbakatoni asirudi opanda logo ina iliyonse ndi muwawo ndio anthu amakonda kugula mowawo kumano muwandone zoti mala bill of standards ndi maganiriza kuti sanopange register mono mowawo anthu ambiri amakonda amaomwa zina lina la mowa umene amati ntayanjinga uni maina ambiri koma zina la mowa ndimamva kuti ntayanjinga amene kuti magagada ndeni mzika kuti mowa umene upitirire kupezeka mowa umene sowa bwino kuti episode anthu azigulisa facha kuti mowawo ngati ili kampani kuti magulisidwa ngati chikosera malawi ine ikapange register ku BOMA kumasi ama bill of standards azitolera kusongwa ziweza mwakuti kuti mowa kuti ndizoona kuti mowa ndo wabwino kumano ngati malawi bill of standards ngati sinavomereza ndi kuti mowa ndo ulesedwa kumaso mowawo ndona zoti uwononga moyo yanthu mwachisanzo zana pa social media manena zoti kwa manasi komali anthu 5 atika wina ali kuchipatala ndi si mowa wabwino tonse tikuuziwa chibuku chani kumaso kajaso mowa wabwino wankhati BOMA mwina mango simavomereze kumalo kajaso mowa wabwino chani mowa wina fati kajaso alibe gas nanga si anzano wena kupezerapo zosowa za moyo ngati mimoyo ngati mene situkana komano anakanire kupanga register kupita ku BOMA kuti akatani akapanga register kuti ife ndi kampani tugulisa mu msachoke makukhosi msachoke makukhosi mina sina fuse komano ineyo chomwe ndingankho kwambiri faniso mwani mwamwa ndino nazo kuti mowa wachizungu ndi utikunena winawo ndino nazo kuti langizo langa ndino nazo kuti azibambotiyeni atosa amene mwamwa mowa azimwa mowa atadya mwangatisanaje asabwe mu maso akamumu akapita kunyumba kwawo azikhabu nyumba yake akaza wazalemekeza kumaso wanzawo amene amanjizana wazalemekeza fomu usambagise munthu asilimbana ndi anthu mwane mu anthu amamwa ndithu tathokoza bwana ndithu sa ndizodi bwana muli bwanji tikuno kaeneo tikuno zina lija komaso mene mumakhala ndi Banega Mwase nde nkhani yokhuzana ndi anthu amene akumwalira ndi mu umene kuchedwa kuti magagada ino ngati mzika nkhani imene mukuiona motani ine monga ngati nzika pa nkhani yokhuza kuti anthu kumwalirako ndikuona ngati palina yake chikufuta funeka BOMA liyani lifufuze kuti akupanga moyo wene adudu anthu azimwa kapena samamwa lifakiti kuti kutaya moyo waji nyamata mbiri famo ndochipa kwambiri ndiye muna ukakhala kuchipa kumakhamira anthu angopanga mosani mungopanga kuti angoyuza mwa njira zawo usabina kumana bill standard kuti avomereze kamwina ena kunena kuti yayi amene ngati tikuperekesera mangolomera ndife ogula muti bwanji pamene kungati nzika kugula tu palibe vuto tu suti mowa ndoyipa kapena ndi chani chifuna kuti kufufuza kuti zinthu ndizoyenera anthu ayenera kuti azimwa ogula palibe vuto ifeso mowa timagwira mfiriji timagwira mfiriji unayazidwa mali bill standard moso ndi wanthu anthu azimwaso koma malingana kuti mapezedo awo azimwa momenewo koma fulo angupanga ndi umene kuti anthu ayenera kuti azimwadi tathokoza mwina msachoke makukhosi sinafusi mukada kundabe mtayankhula ineyo chimene ngapemphe basi kuti pakhale kumvesesana chifukwa ngati akulesa mowa angaulese mowawo ena mapeza zamu zosowa zawo amakulisa pesa zosowa zawo azibathandiza pakompawo apa alesa mowawo cha ena kuna mapesa awo asana pange siku lero amadala school fees momwe jalenda pereke zino kuvula kusakhale kuti ndi mkwiyo wayi kuti izo zachitika afufuze kuchachika kwenikweni ndi chani asafika kuti ungolesa mowa wayi chikupempha ngani imecho kuboma basi tathokoza bwana muli bwanji bwana ina kainoso tili bwino paja zina lichi zina yanga ndi Victor Nkumbeni nkhani yokhuzana ndi kupezeka kwa mowa umene akumene kuti magagada umene anthu ena akumwalira ndithu nkhani imene muyiona modani nkhani imene ndikuona kuti mowa umenewo si mowa wabwino chifukwa choti anthu akungomwa chifukwa koma ndimava mbuye kamadusa anthu akungomwa mowa umenewo chifukwa chakusada kuchipa kwa mowawo
koma mwawu anayenera kuti atauonika bwinobwino kuona kuti mwawu ndoyenera kupangidwa kuti anthu azimwa fa anthu akungomwa kusatira kuti mwawu kuchipa koma kuyenera kuona mwawu kuti mwawu ngakhala anthu akomwa ndiloyenera chifa anthu ena ogulisa mwawu amayikamo zinthu zina zosayenera kuti anthu akhuza kutani koma pomangofuna kuti anthu wabola azilezera ndiye munthu akalezeraso sasamala kuti mwakuti amangomwa basi bola zake zikutheka ndiye izizi mwawu unayenera taonekedwa bwino kuti anthu azindike kuti mwawu si wabwino Ngasi mwina aina kumanena kuti kapezekere kandalama komanso mwina nkhawa ndi zina zoterezo zimene zimapangisa kuti anthu mwina akhuza matenga zinthu zimene zozunguza ubongo zimene zosasazira pano. Ndizoona kapezekere kandalama panopo zinthu zikuvuta komano chifukwa anthu ambiri ngati ndalama zavuta ndi kumamwanso zinthu zina zosakhala bwino konjezera mavuto sikuti apanso mavuto akuchepa koma kukhala kuti anthu ajakonjezeranso mavuto ngati munthu amwalira ndi mavuto osene anthu enanso amakhala paujera koma amayenera kusata zinthu zabwino kuti mwina ziyathandiza koma ngati akonjezeranso kumwa mwawu osaloledwa kuona kuti si zinthu zabwino. Ndathokoza bwana. Pachazina chomati? Victor Mkumbo. Ndathokoza bwana. Nkhani yakukhuzana ndi kumwalira kwa nzika zina mdziko muno zizamwamo amene kutchedwa kuti magagada nkhani imene mukuiona motani ngati mdziko? Nkhani imene ndiyovuta kwambiri kutengera ndi momwe amwalira anthu afasiziyo tino kwenikweni chachitika chani kwenikweni komano zingomveka kuti amwalira feri amamowa magagada ena mati zipweteko ena madambuye mtengeni chani ndizovuta zoti munthu kuzomati awa amwalira feri amwalira kapena mwina unaweza mwina kusaja chani ndi sizikuzuka mvuto ndi chani yetu nde anthu ena amatongo khandama kwa yochepa kwambi muna 500 kwa ndewe ndalama yoda kuleja kuja muna siku mako na magezo ta bwana ngoma izi muna ndi 7 rand mano save yosukuta sukutheka faka mwemeja kuleze kapita kagona mama wazo kota osaja so ndezi makhabizi zotino zovutirako malinga ndi momwe kuendera ziko panopa mbuzo akale kwenesa makhabizi kuthamanga kota pezekera ndena mapezera kugwira ntchito ija kumakumwacha akumamowa ndosalesa kumano monga tumene osumachidwa munthu kulezera kapena kutenga machanga zinthu zovuta kuti no azathu amwalira ifeyo kumasanga sizabwino mwa amenewo kuona kwa ifeyo mwina kuona kwa anthu ena kapena kunena ine ndizovuta kuti no uzigulisidwa kumano anthu azikhala ndi mwina mwake boma ingoperekapo malinjezi ena kuti na uzigulisidwa motere kana kuona siwabwino basi kutseka wina wankumagulisidwa kumano ngala kuona sizabwino awuzira anthu satani asamagulisa zinthuzo pochita kuti mwa save moyo ina ya anthu amene amwalira ndi ambiri sikuti ndochepa ayetu bwana athokoza bwana ndiyetu bwana Ndibwino kan big man. Ndibwino wavutatu mo umene akutcha kuti magagada umene miyoyo ndithu kumwalira nzika za dziko lino zikupita ndithu makamaka kunonso mzinda wa Blantyre pafupi anthu 7 asanu ndi awiri apita nkhani imene mukuiona modani ngati nzika? Nkhani tikumbali ineyo ndikuona ngati kuti sindinganene kuti magagada ndoyipa kapena ndi abwino eti chifukwa aleza mwamwamowa molingana ndi mmene amatani amapezera eti chifukwa ena amapeza mochuluka ena amapeza mochepa ena moja kumatha fa moja ndochipa eti na chilungamwe ena amatha kumwena kuti mwina mwake aseveka ndalama molingananso ndi panyumba ni udindo umene ali nawo eti de sindinganene kuti moja ndoyipa kapena ndo abwino. Mukuona kwanu mwina kuyang'ana chisogolo pachitike modani pamene pakuti zisachite kumafika paja kuti miyoyo izitayika? Kumbali yokuti miyoyo izitayikapo pakulesa mowa sakulako fa mowa ngati ukupha anthu ngati ukuphadi anthu uli mowawo ndi kuti kukulesa sikuti akulawa akuyeneka kukulesa ndithu komano ngati sinanga kufa mmene ndimaziwira munthu amene ngafe ndithu ndipo alesa zafa fwa osamwamowa okumwamowa osakumatha kutani pamatha kufa alase ino mamamu? Ine muwani matenga nde ino munaona po umene wavutapo? Munaona wavutawo si actually sinimauziwa bwinobwino kuti ndiuti ya nde ino sumuza umu amene sumuzangozindikira maumu ngati simukuziwa kuti muoneka mwe? Ya nditha kuzindikira kuti ndamwa koma sizi kutanthauza kuti ndingaomwe kundipha ineyo ya ifwa kufa kuchaso zimatengera ni kamufa ena kumwa mowa moja osaja kwa moja mpavu kwambiri sinanga moja somaziwika mapercentage yake ndotani nde ine ntakumwa omwe osafa wina kumwa omwe nkutani ndikufa komabe boma lipange mmene likuganizira sinanga tosanizika za Malawi fwa ngati zinthu zo anthu akufa nazo boma likulesa ndi kuti takuda kuti lutikondaso mwapadera komano ndikuona ngati kuti
kumbali yokuti yakapezedwe ka anthu eti fwa ena omwe agulitsa mowa audyeraso mowa omwewo ndekuti ngati boma likulesa mowa chonchichera ena amene pozawo zatani zayima ndikuti akamanesa zinthu zija ndikungoganiza ngati anthu aja afikireso ndikuwafunsa kuti mwakuti munathandize mwa njira ina kuti so apeze njira ina yopangira chani yopezera ndalama kwa aja so omwe aja mwinaso akagwira aziwafunsa kuti chikuvuta kwenikweni ndi chani eti mwina mwache ndi anthu ajathenso kulongosola mavuto awo kuti athenso mwina kuwathandiza mwapaderadera kuti mwina mwake sinangati ngati tonse tifuna kupanga zotukula Malawi eti tutukula Malawi fa mowa uja mulesa ine ndigulitsa mowa sindazine kuti chemerere pano kuti kulesa mowa uchita bwino ndiye kuti wina wake akudalira mowa omwe kuti agulitsa akasamale banja lache amene uja ine andimvene ndikunena kuti akulesa mowa muchita bwino ndiye kuti chisandonena kukondwa kuti nenso nnene zokuti iyayi musalese mowa ndiye kuti boma sone sindonena kutani kukondwa komano nkhani ndiye kuti tingokambirana ngati Amalawi tikhale pamodzi tikambirane kuti tipange bwanji kuti tithese mavuto amenewa ogulitsa mowa aja tiafunse kuti kodi chimavuta ndi chani kuti mowa wanu zimakhala motani alongosole omwe mowa ajaso afunsenso mbali yawo alongosole then ndiye kuti panga solution. Ndi mmene tamalizira kucheza ndi nzika za dziko lino kumva maganizo awo pa nkhani yokhuzana ndi mowa umene wavuta kwambiri mu mzinda wa Blantyre tikunena kuti mdziko muno umene makamaka mu mzinda wa Blantyre pamene anthu pafupifupi asanu ndi awiri 7 amwalira atatenga mowa umene malingana ndi malipoti ochokera ku ofesi ya zaumoyo ya mboma lino la Blantyre. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.